Kalau malam-malam kamu sering batuk dan menggigil, kamu nggak sendirian kok. Soalnya, pas malam lagi dingin, badan kita itu kerja lebih keras biar tetap hangat. Nah, ini bisa bikin saluran napas kita jadi gampang iritasi, makanya jadi batuk deh. Terus lagi, suhu yang turun itu bikin otot-otot jadi tegang, jadinya kita menggigil. Jadi pakai baju yang hangat ya, minum air yang cukup, sama pastiin kamar kamu juga nyaman dan hangat, biar gejala-gejala tadi nggak parah-parah banget. Biar tetap nyaman dan tidurnya nyenyak ya.